Sheen a prier de joie. Je m'en vais m'excuser que je n'ai pas eu le temps de vêtements sweet parce que je viens justement travailler des kios en Angleterre. Alors je suis prier, je suis une prière sérieuse aussi. J'ai la prière que tous les jours pourraient m'en dire. La prière de joie. À vous, mon cher maître, j'offre ma prière. Paillez-me à manger. Abreuvez-me et soignez-me comme il faut. Et mon jour fini. Baillez-me un abri. Duyez bien sec et propre. Et dans un stall assez l'aise pour que je puisse me coucher en confort. Parlez-me, car votre voix m'est souvent aussi importante comme les grandes. Les femmes sont des bruits. Fierté, ma petite fée, à ça le fait que je trouve plaisir à vos servir et que j'approche à vos aimer. Ne sachez pas les commandes, ni n'aime pas y prendre fouet en remontant un amour. N'aime pétille pas, ni n'aime donner pas de copie ou de wop quand je ne comprends pas. Mais donnez-moi la chance de saisir ce que vous voulez me dire. Serviez-moi aux soins, et si je manque à vos obéis, à ça doux, s'il y a de petites choses de déranger dans ma grée, ou au fuche, dans mes pieds. Et encore, que je ne mange pas bien, examinez mes dents. Je pourrais au fuche avoir un abcès dans une dent chiffre. Et cela, vous savez, vous fait hardi souffrir. Ne m'en avez pas la tête dans une position pénible. Ne me hollez pas ma seule défense contre les moucs et les moustiques en me raccouchant la cou. Ne bouchez pas la vague à toutes les lunettes sur mon brideau. Car des choses que je ne fais pas comme il faut. Mes frites, quasiment. Et finalement, ô mon maître, quand j'avais perdu la force de ma jeunesse, et que je ne sais plus mettre mon coin, ne mettez bon de bord pour crever la faim et frais. Ni ne me vendez bon à chic maître brutal. Pour être tortué à petit feu jusqu'à la mort. Mais mettez fin à mes jours de la manière la plus humaine. Et bon Dieu vous donnera vos récompenses ici-bas et dans l'éternité. En toute révérence, je vous fais ma prière.